El bruxismo es un trastorno que consiste en la contracción involuntaria de los músculos de la mandíbula provocados por un estado nervioso. Existen dos tipos de bruxismo. El bruxismo en el que el paciente lo que hace es apretar los dientes sin mover la mandíbula, y después está el que rechina los dientes, ¿no? El típico caso en el que te viene la mujer y dice: es que mi marido hace mucho ruido cuando duerme, ¿no? Y es que va desviando la mandíbula de un lado a otro, ¿no? En el primer caso, normalmente nosotros lo detectamos porque el paciente te viene con unos desgastes en el cuello del diente. Y el segundo es que está toda la cara oclusal. La cara oclusal es la cara por la que nosotros comemos, que está en contacto la mandíbula con el maxilar, y ves que hay unos desgastes a veces importantes. Hace unos años se hablaba de que la incidencia de bruxismo era de un 25% de la población. Hoy en día hemos podido observar que esta incidencia ha aumentado muchísimo, seguramente por el nivel de estrés actual que llevamos todos. Esto conlleva a que por la noche inconscientemente le estemos dando vueltas a todo y que no dejemos de estar en tensión. Si antes era un 25%, yo creo que actualmente pasamos del 50% seguro. Otra cosa que actualmente estamos viendo en el mundo odontológico es el tema de las fracturas de dientes que están totalmente sanos. O sea, gente que por la noche aprieta y te vienen con un diente roto de arriba abajo, una fractura vertical que le llamamos nosotros, y simplemente es pues por haber estado años y años apretando. Empieza por una fisurita y acaba con una fractura. El principal tratamiento del bruxismo es realizar una placa de descarga. Una placa de descarga es como un plástico rígido que se coloca normalmente en el maxilar superior, también se puede poner en el maxilar inferior, pero normalmente lo colocamos en el superior. Y lo que hace no es que el paciente no bruxe o que no apriete los dientes, ¿no? Simplemente lo que conseguimos con eso es que lo que se desgaste sea la placa de descarga y no se desgasten los dientes. Una vez los dientes ya están desgastados, la única solución es reconstruirlos, ya sea con resina, carillas de resina o empastes de resina cuando los desgastes son en el cuello de los dientes, y cuando los desgastes son en la superficie del diente, aquí ya sí que solo podemos acudir o a las incrustaciones o incluso a veces hay que poner fundas en toda la boca. Una vez realizado el tratamiento, es muy importante colocar una placa de descarga, porque el paciente que bruxa romperá sus dientes y romperá todas las reconstrucciones que nosotros hayamos podido hacer. Lo más importante en cuanto al bruxismo es la prevención, y eso quiere decir que si el dentista o el mismo paciente se detecta cualquier desgaste que nos pueda hacer dudar de bruxismo, pues realizar una placa de descarga para evitar males mayores.